Хандых айының 26-чы, 27-чі кӱннерінде 2 час хараазын Таштып аймааның Чоғархы Таштып аалындағы Бауманның орамазындағы тура ӧртке хабылған. Ізі кӱннер турып, 80 чылларда пӱдірілген ағас тура чалынға пір-ікі ле чалғыттырыбысхан. Пістің первый ход собрался, парысхан. Мин в течение 5 минут килгем. Олғаннарны прай чыып алғам, пістің андағ, что олғаннарны чыып алчазың, и анаң второй ход мы выехали. Андағ килдіс, уже туралар кӧсчеткен иді. Ну, позднее обнаружение, видать. Хозяин или кемнер поздно сообщили. Вот это парғабыс. Анаң соонаң Матыр подъехал, пір ход. Таштып ікі ход, ікі КамАЗ подъехали. Вот и пеш единицы техники ӱчіргебіс пожарды. Ну, хайди даа, кӱстіг кӧс парған прай. Хорғыс орай хараа сығысхан ӱчӱн квартираларның ээлері узупчатхан кип-азахтығ ла чурттарынаң сығарға маңнанғаннар. Хомзынысха андағ ӱлӱс прайзына ла тӱспеен. Тынағдағы ирен Сергей Борисович Сидеев ибінең сых полбин ысха пурлух парған. Ікінҷі семьязы, Шулбаев Александр Сергеевичтің семьязы. Олар хазых халғаннар. Но олар пірдее ниме чох халғаннар. Даже документтерін пірдее аларға маңнанмааннар. Хайди узааннар, идӧк шығара чӧргеннер че. Аннаңар мин сурынарға сағынчам пістің чонға, что олар мындағ хыйал парғанда, что олар полып чібергеннер. Пістің чон же всегда, хаҷан аар тус полар, удур-тӧдір полысчалар. Ікінҷі сӧбіренің ээзі Александр Сергеевич Шулбаев иділген ӱрегні кӧріп, чӱрегінің имнег туразына кір парған. Сағам ол Таштыпта. Аның хада хонғаны Валентина Ивановна Коршикова ӧртке хабылчатхан тудынҷахтарын арачылап, позы даа палығлат салған. Аның сырайында, холларында паза пилінде амды сорыптар халарлар. Мин тоже кӧпчеек, что-то принесла тоже. Помощь тоже оказала, не посильную помощь, но оказала мин. А ноо ниме кирек оларға? Прай ниме кирек. Прай ниме кирек. Мин айтчам, ниме пиргем. Мин айтчам, плита ӧкілгем анда. И ниме, посуду ӧкілгем анда. И ахча кӧпчеек. Соседи могли помочь. Чоғархы Таштып аалның пу орамазынаңар чоохтаза, мында ағас хонии тоғынған чылларда чонға тураларны Москвадағы Бауманның адынаң университеттің студенттері пӱдіргеннер. Аннаңар даа ораманы ідӧк адап салғаннар. 90 чылларда хоных сайылып, анда тоғынған кізілер чурттарында ілін полбин халғаннар. Амды олар пічіктер иттір полбин ирееленчелер. Аал чӧбінің устағ-пастаа пу сидікті піліп, ӱрегге кірген Шулбаевтарның сӧбірезіне пастағы орамада тура тап пирген. Аның ээлері хыйалға кірген кізілерге чурттарын садыбызарға тимделер. Там мындағ чат пар, анжольскийлер, верх-таштыпский чат пар, андар тоже олар айланғаннар, чтобы кем ниме может полызарға че, анаң прай полысчалар. Пірезі кип-азах пирче, мындағ ӱзӱктері чоғыл, пірезі ахчанаң полысчалар, пірезі чиистернең полысчалар, вот мындағ. Аннаңар ам пожарный часть Таштыптағы пістің справка пирзе, ол погорелецтарға. Анда даа соцзащитаң шығар оларға 100 000 полызығ полар. Таштып аймаа республика синінде ӧрт саринаң хорғыстығ чир полбаза даа, мында чыл пасталарынаң пӱӱнгі кӱнге теере 24 ӧрт сығысхан. Че кізі ӱреен хорғыс пастағызына пол парды. Альберт Коломаев, Леонид Карачаков, хабарларға.